מיטן אויבערשטנ'ס הילף הייבן מיר אן היינט חומש בראשית, מיר זענען מקיים וואס ס'שטייט אין דעם ווען מ'רופט אויס דעם חתן בראשית, מתכיפין התחלה להשלמה, מיר האבן געענדיגט יעצט חומש דברים, הייבן מיר אן ברוך השם חומש בראשית, מיר אנהייבן אויכעט הייבן אן א נייעם כרך, מיר הייבן אן כרך כ', מיר לערנען די שיחה אין חלק כ' בראשית ב', די צווייטע שיחה אין בראשית אין חלק כ', אין ליקוטי שיחות איז דאס עמוד זיבן. ס'איז א רשי שיחה, און שוין געזאגט אסאך מאל, ס'איז דער אנהייב פון דעם חומש פון חלק כ' איז פשוט מיט א שטורעם, די רשי שיחה איז פשוט געוואלדיג, ס'איז שווער צו מגדיר זיין דעם געשמאק פון די שיחה. דער רבי וועט אראפברענגען א רשי, און אויכעט אינטערעסאנט אז דער רשי איז דא מחבר צוויי פסוקים צוזאמען, אין דעם ערשטן פסוק וואס ער ברענגט אראפ די רשי ברענגט ער שוין אראפ א חלק פון צווייטן פסוק אויכעט, און די רשי איז אינגאנצן אינגאנצן נישט פארשטאנדיג, מען ווייסט נישט וואס רשי וויל דא, און דער רבי וועט האבן אין משך פון די שיחה איז דא מסתם צען אדער 11 שאלות וואס דער רבי וועט פרעגן, סיי אויף רשי וואס איז נישט פארשטאנדיג, און דערנאכדעם די לעצטע צוויי וועט זיין וואס רשי זאגט, וואס רשי האט געקוועטשט, די שאלות וואס רשי האט געקוועטשט, דער רבי וועט מחדש זיין נפלא'דיג, פשוט פלא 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 נפלא וואס דער רבי וועט מחדש זיין וואס רשי האט געקוועטשט אין די פסוקים פון דעם חומש, און וואס ער האט געמיינט דא מיט דעם פירוש, און ס'וועט ווערן אלס כפתור ופרח פארשטאנדיג, אראפגיין אלע שאלות, פשוט ממש א תענוג רוחני וגשמי, שמעו ותחי נפשכם. מיר האבן אות א' אין בראשית ב' אין חלק כ'. נאכדעם ווי די תורה דערציילט וועגן דער בריאה פון חיות הארץ און בריאת האדם ואשתו ביום השישי למעשה בראשית, כולל דעם דיבור פון אויבערשטן צו אדם וחוה, ווי פאר מיר גיין ווייטער וועל איך געבן זאגן וואס ס'שטייט די פסוקים אין חומש, עט זיין דערנאך גרינגער צו פארשטיין דעם המשך וועגן וואס דא רעדט זיך. שטייט ויברא אלוקים את האדם בצלמו בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, גלייך נאך דעם נעקסטן פסוק שטייט ויברך אותם אלוקים ויאמר להם, ויאמר להם אלוקים פרו ורבו ומלאו את הארץ וכבשוה ורדו בדגת הים ובעוף השמים ובכל חיה הרמשת על הארץ, דאס איז פסוק כ"ח, דערנאך קומט גלייך נאך דעם פסוק כ"ט, ויאמר אלוקים, דער אייבערשטער זאגט דעם מענטשן עפעס, נתתי הנה נתתי לכם את כל עשב זרע כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע לכם יהיה לאכלה. דער אייבערשטער זאגט דעם אדם וואס איר קענט עסן. דאס איז כ"ט, דערנאך גייט גלייך פסוק ל', ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמים ולכל רומש על הארץ אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאכלה, גיב איך זיי אויך זאלן עסן די ירק עשב, ויהי כן. דאס איז די פסוקים וואס דער רבי וועט זיך שטעלן אויף דעם, און לויט דעם וועט זיין גרינגער צו פארשטיין ווען דער רבי רעדט וועגן דעם. זאגט דער רבי אזוי, נאכדעם ווי די תורה דערציילט וועגן דער בריאה פון חיות הארץ, און בריאת האדם ואשתו ביום השישי למעשה בראשית, כולל דעם דיבור פונעם אויבערשטן צו אדם וחוה, וואס מ'האט ערשט געברענגט דעם פסוק, פסוק כ"ח, ויברך פרו ורבו ורדו בדגת הים וגומר, שטייען אין תורה צוויי פסוקים, ווי פריערט געזאגט פסוק כ"ט און פסוק ל', שטייט אין תורה צוויי פסוקים בשייכות דעם מאכל פון דעם אדם און די חיות וכו' וואס זיי קענען עסן, שטייט ויאמר אלוקים הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע לכם יהיה לאכלה, נאכדעם קומט דער צווייטער פסוק ולכל חיית הארץ ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמים את כל ירק עשב לאכלה, דאס וואס זיי קענען עסן. איז רשי מעתיק בפירושו אויף דעם ערשטן פסוק, דעם סיום פון ערשטן פסוק צוזאמען מיט דער התחלה פון צווייטן. לכם יהיה לאכלה ברענגט ער אראפ פון פסוק ולכל חיית הארץ, און איז מפרש, רשי זאגט אזוי, לשון פון רשי, השווה להם בהמות וחיות למאכל, דער אייבערשטער האט צוגעגליכן צו דעם אדם מיט חוה, האט ער צוגעגליכן בהמות וחיות צו דעם ענין פון עסן, ולא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריה ולאכול בשר, דער אייבערשטער האט נישט געגעבן קיין רשות אדם און זיין ווייב זאלן הרג'נען א בריה און עסן די פלייש, אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם, זיי קענען עסן ירק עשב, זיי קענען עסן גרינסן און גראזן, דאס קענען זיי עסן יחד כולם. אדם און חווה און בהמות אלע צוזאמען קענען עסן דעם ענין פון פון דעם. בפשטות, וואס וויל דא רשי? זאגט דער רבי, בפשטות לערנט מען אז דאס וואס השווה להם בהמות וחיות למאכל, דאס וואס דער אייבערשטער האט געמאכט א גלייך צווישן אדם און חווה מיט די בהמות וחיות אז זיי קענען עסן די זעלבע זאך, איז בא ללמד אז אדם ואשתו זענען געווען אסור באכילת בשר. וואס קענט איר עסן? איר קענט עסן נאר. נאר גרינסן אדער ווי שטייט פריערט אויכעט פירות מיט די אלע זאכן קענט איר עסן. ווי דער גור אריה איז מפרש, דער מהרל איז מפרש, אין דער לשון פונעם מהרל, מה בהמה וחיה אינן אוכלים רק עשב, הכא נמי, אדם אכילתו עשב וירק ולא מידי אחריתי. דאס וואס דער גור אריה איז מפרש, וואס רשי מיינט דא, וואס מיינט דא דער פסוק, אז אזוי ווי א בהמה און חיה עסן נאר גרינסן, אזוי א מענטש אויכעט מעג עסן נאר גרינסן, און פירות פארשטייט זיך, יא. זאגט דער רבי, דאס איז דער גור אריה דער מהרל זאגט, עס איז אבער, עס איז אבער לכאורה שווער אזוי צו מפרש זיין, און דער רבי לייגט צו אז דער לבוש פרעגט טאקע די שאלה. א', ער פרעגט א שאלה אויף דעם וואס דער גור אריה זאגט, ווי קען מען, ווי קען מען פון השוה להם בהמות וחיות, אז ער האט גלייך געמאכט חיות מיט מיט בהמות צו דער אדם וחוה, ארויסדרינגען אז דער אדם טאר נישט עסן קיין בשר, בעת מען זעט במוחש אז כמה וכמה פון חיות זענען חיות טורפות וואס עסן בשר בהמה וכו'. דער גור אריה זאגט דאך מה בהמה וחיה אינם אוכלין רק עשב, איז די זעלבע זאך איז א מענטש אויכעט, פרעגט דער לבוש א געוואלדיגע שווערע שאלה, מיר זעען דאך אז ס'דא חיות וואס זיי טורפות און זיי עסן יא בשר בהמה, שטימט דאך עס נישט, קען מען נישט זאגן אז אז דאס איז די גלייכעניש פון א אדם וחווה מיט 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 זיי, אזוי ווי זיי עסן נישט קיין נישט טורף, אזוי טארסטו אויכעט נישט הרג'נען קיין בהמה אדער א חיה צו עסן. איז דאך א שווערע שאלה. זאגט דער רבי לכאורה קען מען דאך זאגן אז אפשר רשי האלט מיט די שיטה, ס'איז א שיטה פון דעם רמבן אין פרשת בחוקותי, אז ביז דעם ענין וואס איז געווען דער דער חטא פון עץ הדעת איז טאקע נישט געווען קיין חיות טורפות, ממילא שטימט דער שטימט דער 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 טייטש פון דעם גור אריה שטימט, אזוי ווי השוה להם חיות השוה להם בהמות וחיות צו אדם וחוה, אזוי ווי זיי זענען נישט טורף, אזוי זענט איר, קענט איר אויך נישט טורף זיין, און איר קענט נישט עסן קיין בשר, איר קענט עסן נאר ירק און פירות און דאס איז דאס. זאגט דער רבי ניין, ס'איז א דוחק צו זאגן אזא ענטפער אז דאס וואס דער גור אריה האט געמיינט, פארוואס? און ס'איז א דוחק גדול צו זאגן אז רשי האלט ווי די שיטה פונעם רמבן אז קודם החטא זענען נישט געווען קיין חיות טורפות בעולם, נאר דערנאך דורכן חטא איז נשתנה געווארן זייער טבע און זיי האבן אנגעהויבן צו זיין טורף. דער רבי זאגט מ'קען נישט זאגן אז אזוי האלט רשי, און דערפאר זאגט ער השוה להם בהמות וחיות, ווייל בהמות הרג'נען נישט, אזוי א מענטש קען אויך נישט הרג'נען קיין בהמה. ווייל אזא חידוש גדול אז רשי האלט אז ס'איז געווארן א נייע זאך מיט דעם ענין פון חטא עץ הדעת איז צוגעקומען א נייע זאך אז ס'איז געווארן חיות טורפות, זאגט דער רבי וואלט רשי ערגעץ וואו בפירושו על התורה געדארפט זאגן, אדער על כל פנים מרמז זיין, און רשי רעדט גארנישט וועגן דעם, קען איך נישט זאגן אז רשי האלט אז ס'איז אזוי געווען פריער, מילא קומט דאך אויס אז פריערט איז אויך געווען חיות טורפות, איז וואס מיינט דא דער גור אריה מיט השוה להם בהמות וחיות צו דעם אדם וחוה? און ער זאגט דאך קלאר מה בהמה וחיה אינם אוכלין רק עשב, הכא נמי אדם אכילתו איז עשב, שטימט דאך עס נישט, זיי עסן דאך אויכעט פלייש, חיות הרג'נען בהמות און זיי עסן זיי. דאס איז דער מעשה מיט דעם גור אריה, דערנאך זאגט דער רבי דער רבי אליהו מזרחי דער רא"ם לערנט דעם פשט אין השוה פון אדם צו חיות, וואס מיינט רשי מיט השוה האט פארגליכן חיות מיטן מענטשן, אז כשם ווי לא הותר לחיה לאכול את האדם, כך לא הותר לאדם להמית בריה לאכול בשרו. אינטערעסאנט, א ביאור פונעם פונעם רבי אליהו מזרחי. ער זאגט אז אז אזוי ווי א חיה טאר נישט עסן קיין מענטשן, אזוי טאר א מענטש נישט עסן קיין קיין חיות מיט בהמות. ס'זאגט דער רבי ס'איז אבער א דוחק צו לערנען אז דאס איז כוונת רשי. דער רא"ם לערנט אזוי איין אין רשי, דאס וואס רשי האט געמיינט. זאגט דער רבי ס'איז זייער שווער צו לערנען אזוי, ווארום דעמאלט איז דער עיקר חסר מן הספר. רשי האט געדארפט דערמאנען דעם איסור פון חיות לאכול את האדם, שטייט נישט גארנישט, שטייט נאר אז השוה להם, נאכאמאל דער לשון פון רשי, השוה להם בהמות וחיות למאכל, אז זיי עסן די זעלבע זאך, אבער שטייט נישט דארטן אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז א חיה און ער טאר נישט עסן קיין מענטשן, דערפאר טאר א מענטש נישט עסן קיין חיה, דער עיקר איז חסר פונעם ספר, איז אין פשוטו של מקרא קען איך עס נישט טייטשן אזוי. די וואס יעצט קומט ב' א צווייטע שאלה, ולאידך גיסא, פון די אנדערע זייט איז כקושיית הגור אריה, די גור אריה אליין פרעגט, נאך וואס דארף מען אנקומען צום היקש השוה למאכל, וואס דארף מען אנקומען צו דעם היקש, רשי מאכט דא א נייעם חידוש, השוה, לאמיר קוקן אין רשי אליין, ווי שטייט דא, השוה להם בהמות וחיות למאכל, אויף וואס דארף מען אנקומען צו דעם? וואס וויל דא רשי בכלל? אויף צו אפלערנען אז אדם ואשתו זענען אסור באכילת בשר, מען ווייס דאך דאס פון משמעות פשט הכתוב, לערן דעם פסוק אין חומש, עסטו זען גלייך וואס שטייט אין פסוק, דער פסוק זאגט, הנה נתתי לכם את כל עשב וגומר לכם יהיה לאכלה, דער אויבישטער האט מתיר געווען, געמאכט אכילת ירק עשב, בלשון רשי בסיום פירושו. כירק עשב שהתרתי לאדם הראשון. אין סוף פון רשי ווען מ'וועט לערנען שפעטער וועט מען רעדן וועגן דעם אין די זעלבע רשי זאגט רשי ווען מ'האט מתיר געווען בשר האט מען עס מתיר געווען אזוי ווי מ'האט מתיר געווען ירק צו אדם הראשון שטייט דאך שוין קלאר אין חומש אז האט ער מתיר געווען ירק מיט פירות דאס הייסט אז ירק עשב איז התרתי אבער נישט עפעס אנדערש נאר ירק עשב א בשר קען ער נישט עסן און וואס וויל דא רשי מיט דעם גאנצן פשט מיט השווה להם השווה להם בהמות וחיות למאכל ער ברענגט אראפ פון פסוק לכם יהיה לאכלה ולכל חיית הארץ דעם צווייטן פסוק, אז איר מיט די בהמות זענען גלייך. וואס וויל ער דא זאגן? שטייט דאך קלאר אין חומש וואס מען מעג עסן און וואס מען טאר נישט. שטייט אז מען מעג עסן נאר ירק און עשב. ווי קומט עס הייסט פירות ירק און עשב? וואס וויל רשי דא מיט דעם? אינגאנצן נישט פארשטאנדיג, א מורא'דיגע שווערע שאלה. ג. בכל אופן. בכל אופן ועיקר, ווי מען זאל נישט לערנען דא וואס רשי האט געמיינט, האב איך נאך א דריטע שווערע שאלה. עניינו של פירוש רשי על התורה איז לפרש פשוטו של מקרא. מען האלט אין חומש פרשת בראשית, אין חומש בראשית, און רשי וועט זאגן אזויפיל מאל אני לא באתי אלא לפרש פשוטו של מקרא, פרעגט דער רבי א שאלה, וואס איז דא שווער אין פשוטו של מקרא וואס רשי קומט פארענטפערן מיט זיין פירוש השווה להם בהמות וחיות למאכל וכו'. וואס האט רשי'ן געקוועטשט דא? וואס איז שווער דא? די פסוק זאגט א קלארע זאך, ויברך אותם אלוקים, דערנאך זאגט דער אייבישטער וואס זיי קענען עסן, און דער אנדערע פסוק וואס די חיות קענען עסן. וואס האט דא געקוועטשט רשי'ן אין פשוטו של מקרא וואס איז נישט גוט אין פסוק? דאס איז שווער אויף די ערשטע רשי, אויף דעם ערשטע חלק פון רשי. ב. אות ב. אויך זענען פאראן כמה דיוקים אין לשון רשי. דריי שאלות, האבן מיר שוין צוויי צו דריי שאלות ביז יעצט, יעצט וועלן מיר האבן נאך דריי שאלות אויף דעם לשון פון רשי, דיוקים אינעם לשון פון רשי. א', פארוואס נוצט דא רשי א לשון בלתי רגיל ולא הרשה וכו'? דער לשון איז ולא הרשה, א סגנון של סיפור, ער דערציילט דיר אז דער אייבישטער האט נישט געגעבן קיין רשות אדם און חווה צו עסן חיות און בהמות, מען שרייבט נישט בסגנונו הרגיל, אבל בשר אסור. וכיוצא בזה, וואס פאר א לשון איז דאס, וואס פאר א לשון איז דאס לא הרשה? ס'האט געדארפט שטיין אבל בשר אסור. ב. א צווייטע שאלה, א דיוק, רשי איז מוסיף ומדייק אז דער איסור על אדם ואשתו איז להמית, להמית בריה ולאכול בשר. דא קוקט ער נאכאמאל אין רשי, השוה להם בהמות וחיות למאכל, ולא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריה ולאכול בשר. זייער א מאדנער לשון. און נישט בקיצור ובסתמא ולא הרשה לאדם ולאשתו לאכול בשר, וואס איז עפעס דער ענין דער להמית? ס'איז עפעס מדגיש דא עפעס א זאך, וואס איז עס מדגיש זאגט דער רבי, וואס דערפון איז משמע לכאורה אז אכילת בשר פון א מתה מאליה איז מותר, וואס איז דער הכרח לזה אין פשוטו של מקרא? ווען ס'וואלט געשטאנען השוה להם בהמה וחיה למאכל ולא הרשה לאדם ולאשתו לאכול בשר, וואלט איך פארשטאנען קיין בשר טארסטו נישט עסן. רשי צוגעלייגט דא לא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריה. אבער וויאזוי ווען דו טרעפסט אין גאס א טויטע בהמה מעגסטו נעמען און עס עסן? וואו זעט מען עס אין פשוטו של מקרא אז דאס מיינט דער פסוק? שטייט קלאר אין תורה אז ואת כל עץ אשר בו פרי עץ זורע זרע לכם יהיה לאכלה, דאס איז דאס, נישט מער, נישט קיין בשר נישט גארנישט. א געוואלדיגע שווערע שאלה. ג. די דריטע שאלה, אין א דיוק אין רשי, צוליב וואס דארף רשי איבערחזר'ן באריכות אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם, ס'איז א זייער א מאדנע לשון, נאכאמאל די רשי אינעווייניג, אז לא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריה ולאכול בשר, אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם. האסט דאך שוין געזאגט, השוה להם בהמות וחיות למאכל, און אז אדם וחווה קענען נישט הרג'ענען קיין בהמה און עסן, ענדיגסטו צו נאכאמאל, אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם. וואס וויל דא רשי? אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם. נאכדעם ווי רשי האט שוין פריער גערעדט וועגן דעם איסור אכילת בשר, ובפרט אז אין פסוק שטייט בפירוש אז ירק עשב איז לאכלה, שטייט א פסוק סיי לאדם און דער צווייטער פסוק סיי לחיות הארץ, וואס גיט צו די אריכות הנל אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם? פשוט געוואלדיג נישט פארשטאנדיג וואס רשי וויל דא. אות ג. יעצט וועלן מיר גיין אינעם אנדערן חלק פון רשי, פון דעם ערשטן פסוק פון פסוק כט, ווי רשי איז מסיים. ווייטער איז רשי ממשיך, כשבאו בני נח התיר להם בשר, שנאמר, כל רמש אשר הוא חי וגומר, כירק עשב שהתרתי לאדם הראשון נתתי לכם את כל. דאס ברענגט ברענגט רשי אראפ אז ווען נח איז געקומען האט ער זיי מתיר געווען בשר. וואס ס'שטייט דארט אין כל רמש אשר הוא חי איז כירק עשב, קענט איר עסן וואס איז ירק עשב? התרתי לאדם הראשון בין איך אייך מתיר. די זעלבע זאך בשר אזוי ווי איך האב מתיר געווען אדם הראשון ירק עשב. יעצט ווערט דאך די שאלה, וואס וואס וויל דא רשי מיט דעם? רשי בדרך כלל רעדט אז ס'ווערט א שאלה ביי דעם בן חמש למקרא א זאך וואס האט וואס ער האט געלערנט פריער, און אין צווייטן פסוק אדער אין א אין א אנדער פרשה האט ער א שאלה. דא וואסערע שאלה האט ער? וואס וויל דא רשי מיט דעם מדגיש זיין? זאגט דער רבי דער טעם פארוואס רשי דארף גלייך ביי פרשתנו באווארענען אז בני נח האט מען מתיר געווען צו עסן בשר איז מובן. ס'איז יא פארשטאנדיג פארוואס, ווי גערעדט כמה פעמים, אז הגם רשי פארענטפערט נישט בפירושו א שוועריקייט וואס וועט נתעורר ווערן ביים לערנען א שפעטערדיגן פסוק, יא, איז אין תורה שבכתב, ועל אחת כמה וכמה נישט אן ענין אין תורה שבעל פה, ווערט א שאלה אין גמרא, רשי גייט נישט דאס פארענטפערן, דער קינד לערנט חומש, ער וועט אים ענטפערן אלץ וואס איז אים געווארן שווער וואס ער האט שוין געלערנט ביז יעצט, אבער נישט וואס ער וועט לערנען שפעטער. וואס וואס דארף רשי דא אונז דערציילן כשבאו בני נח האט ער זיי מתיר געווען בשר, וואס דאס נוגע דא? דא רעדט מען וועגן אז מען קען עסן ירק און עשב און פירות און דאס איז דאס. און נאך מער, וויבאלד אז פירוש רשי על התורה איז לפי פשוטו של מקרא, איז נישטא קיין הכרח אז דאס מוז זיין בהתאם מיט מסקנת הענין להלכה. רשי קען ברענגען אמאל א פירוש פשוטו של מקרא, וואס די הלכה איז נישט אזוי. וואס ברענגט עס רשי? ווייל אין פשוטו של מקרא, ווי דער קינד פארשטייט, קומט אויס אז ער פארשטייט אט דעם סברא אויף דעם אופן, אפילו שפעטער וועט לערנען, וועט אויסקומען אז די הלכה איז נישט אזוי. בשעת אבער רשי איז מפרש דעם פסוק פאר א בן חמש למקרא, יעצט גייט דער רבי זאגן פארוואס רשי דארף עס יא זאגן. בשעת אבער רשי איז מפרש דעם פסוק פאר א בן חמש למקרא, מוז ער זיך רעכענען מיט דער מציאות ווי זי ווערט ווי זי ווערט געזען דורך דעם בן חמש למקרא. ס'איז נישט קיין זאך וואס ער גייט אים פארענטפערן א זאך וואס רעדט זיך שפעטער אין חומש, ער גייט אים פארענטפערן א זאך וואס דער בן תינוק בן דער חמש למקרא זעט עס במציאות. וואס זעט ער? זאגט רשי דעריבער מוז רשי גלייך באווארענען אז אין די שפעטערדיגע דורות האט מען מתיר געווען אכילת בשר, ווארום דער פירוש אז לא הרשה כו' שטייט קלאר דא לא הרשה לאדם ולחוה להמית בריה ולאכול בשר, דער קינד שטעלט זיך גלייך אפ און ער פרעגט, ס'איז בסתירה צו דער מציאות וואס דער בן חמש זעט, וואס זעט א בן חמש למקרא? אז מען שעכט א בהמה און מען עסט איר בשר. איז פארשטאנדיג פארוואס רשי דארף עס ברענגען, דער קינד לערנט וועט אים גלייך ווערן א שאלה, וואס שטייט דא וואס אז השווה להם בהמה לחיה אז זיי קענען עסן נאר ירק מיט עשב און זיי קענען נישט עסן קיין בשר, איך זע אז מען שעכט א בהמה און מען עסט בשר, מוז רשי ברענגען אז ווען ס'איז געקומען נח האט דער אייבישטער מתיר געווען בשר אזוי ווי ער האט מתיר געווען צו אדם'ען ירק עשב. דאס איז פארשטאנדיג פארוואס רשי זאגט עס, אבער דער רבי האט א אנדער שאלה, עס איז אבער נישט מובן. דער רבי וועט תיכף פרעגן דא צוויי שאלות אויף דעם. א', אויף צו באווארענען דעם פרט, צו באווארענען דעם פרט פאר דעם קינד וואס ער זעט אז מען עסט בשר, האט רשי געדארפט זאגן אינגאנצן אן אנדער סארט לשון, איז געווען גענוג צו זאגן בלויז דעם דין, וכשבאו, און דער רבי זאגט דעם לשון וואס רשי האט געקענט ניצן, וכשבאו בני נח, התיר להם בשר כדלקמן, ווי מיר וועלן זען אין פרשת נח. אדער כיוצא בזה. למאי נפקא מינה דא צו וויסן דעם גענויעם מקור פון דעם דין און פסוק? רשי איז ממשיך, שנאמר, כל רמש אשר הוא חי וגומר, כירק עשב שהתרתי לאדם הראשון, נתתי לכם את כל. וואס דא נוגע? האסט געדארפט שרייבן אז ווען נח איז געקומען האט מען אים מתיר געווען בשר כדלקמן, עס קומען אין פרשת נח וועסט דאס לערנען, רשי וויל דא עפעס באווארענען. געוואלדיג! וואס וויל דא רשי מיט דעם? און ווי דער רבי וועט מחדש זיין דעם חידוש אין נפלא'דיג, אז רשי האט עס געמוזט זאגן, און ס'ליגט דא באהאלטן א מורא'דיגע געשמאקע זאך וואס רשי האט עס געזאגט. ב' די צווייטע שאלה אויף די רשי, אויף דעם חלק רשי, און אויב רשי געפינט פאר נויטיג מאיזה טעם שהוא, רשי האט געפונען אז מ'מוז אראפצוברענגען דעם פסוק, רשי וויל יא ברענגען דעם פסוק, לכאורה האט ער נישט געדארפט ברענגען, אויב דו האסט אבער א סיבה יא צו ברענגען, איז נישט דאס האסטו געדארפט ברענגען, האט ער געדארפט מעתיק זיין נאר תחילת הכתוב, כל רמש אשר הוא חי לכם יהיה לאכלה, וואס דאס ווייזט אז איר קענט עסן פון היינט אן, קענט איר עסן חיות און בהמות, וואס דערפון איז קלאר אז דער אויבערשטער האט מתיר געווען צו עסן בשר. גענוג. פארוואס איז רשי א' צוויי שאלות אין די אין די צווייטע שאלה, א', משמיט דעם עיקר די ווערטער לכם יהיה לאכלה, דאס זאגט ער נישט, ער איז זיי בלויז מרמז מיט א וגומר, כל רמש אשר הוא חי וגומר, שטייט נישט יהיה לכם לאכלה, פארוואס? דאס איז דאך דער עיקר נקודה וואס ער האט געדארפט זאגן. ב', מאידך איז ער מוסיף די אריכות, כירק עשב שהתרתי לאדם הראשון נתתי לכם את כל. וואס ליגט דא באהאלטן אין דעם? וואס וויל דא רשי? האבן מיר זייער. געשמאק, די ערשטע חלק פון רשי, צווייטן חלק פון רשי, אינגאנצן נישט פארשטאנדיג וואס דא טוט זיך, און איינע פון די שאלות איז דאך גאר פשוט, לערנסט דעם פשוט'ן פשט אין חומש, די דריטע שאלה וואס איז געווען פריער וואס מ'האט געלערנט, איז דאך א געוואלדיגע שאלה, לערנסט דעם חומש שטייט קלאר, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע, לכם יהיה לאכלה ולכל חיית הארץ אויכעט די זעלבע זאך, וואס איז דא שווער? וואס רשי מחדש השוה להם, בהמה מיט חיה זענען גלייך צו א מענטשן, זענען גלייך, זיי עסן די זעלבע זאך, וואס וואס טוט זיך דא? אות ד', דער ביאור בכל זה. אין אות ד' וועט קומען דער ביאור. מיט זיין פירוש איז רשי אויסן צו פארענטפערן כמה שאלות אין די פסוקים. דער רבי וועט מחדש זיין וואס רשי האט געקוועטשט, און יעמאלט ווערט אלץ פארשטאנדיג געשמאק וואס רשי האט דא מסביר געווען, וואס איז געווען שווער רשי'ן דא. א', וואס פאר אן ארט האט בכלל צו מודיע געשמאק, וואס פאר אן ארט האט בכלל צו מודיע זיין אין דעם סיפור פון מעשה בראשית וואס מענטשן און חיות מעגן און קענען עסן? מען רעדט דאך דא וועגן דעם ענין פון די ששת ימי בראשית, מען האט אנגעהויבן ערשט חומש בראשית, און ס'רעדט זיך וואס מ'האט באשאפן יעדן טאג, ביום השישי איז באשאפן געווארן אדם און דערנאכדעם האט מען חוה, וואס האט דאס צו טון צום עסן? לכאורה רעדט זיך דא בלויז וועגן כללות ענין הבריאה, און נישט וועגן די צרכי הנבראים. וואס ווי קומט דאס אריין דא בכלל? דאס האט רשי'ן געקוועטשט, וואס דארף דא די תורה דערציילן וואס א אדם גייט עסן? ס'באלאנגט נישט דא אין דעם פלאץ. די ברכות פרו ורבו, לכאורה וואס דארף מען זאגן בכלל פרו ורבו? האט אויך נישט צוטון צו מעשה בראשית, איז דאך שוין נאך מעשה בראשית אז זיי דארפן זיך מערן, אז ס'איז א מצוה צו האבן צו האבן קינדער. זאגט דער רבי, די ברכות פון פרו ורבו איז יא פארשטאנדיג פארוואס ס'שטייט, זענען א חלק פון מעשה בראשית, ס'איז א חלק פון בראשית, ווי איז דאס? זיי ערקלערן ווי די בריאה האט א המשך וקיום עד היום הזה, ווי ווערט א קיום ווי דא די וועלט היינט נאך 5000 מיט אזויפיל 785 יאר ווי דא ווי איז דאס? ווייל מען האט קינדער, פרו ורבו, דארף שטיין אין תורה פרו ורבו. זיי זענען נברא געווארן אין אן אופן אז זיי זאלן זיין פרים ורבים, זאלן זיך מערן. איז פארשטאנדיג פארוואס ער זאגט עס. יעצט זאגט דער רבי ווערט נאך א שאלה, אויף וואס דארף שטיין דא אין דעם פריערדיגן פסוק ווי מען דערמאנט פריער אין דעם פסוק כ"ח, פסוק פאר וואס רעדט זיך וועגן עסן, שטייט ויברך אותם אלוקים ויאמר להם ורדו בדגת הים, וואסערע שייכות האט דאס מיט מעשה בראשית? דער רבי מסביר זיין ס'יא. אויך איז מובן פארוואס דער ציווי ורדו בדגת הים איז איינגעשלאסן אין די עניינים פון מעשה בראשית. דער רבי וועט אלץ ברענגען די צוויי זאכן וואס לכאורה איז שווער ווי קומט דאס דא אריין דער פרו ורבו און דער רדו, און ער וועט מסביר זיין פארוואס ס'דארף יא שטיין, אבער ווייטער בלייבן די זעלבע שאלה און רשי וועט קוועטשן, וואס דארפסטו מיר דערציילן וואס זיי גייען עסן? למאי נפקא מינה איר ווי קומט דאס אריין אין מעשה בראשית? וואס וואס איז דער ענין פון ורדו האט יא א שייכות צו מעשה בראשית? זאגט דער רבי ווייל דאס גיט א תיאור פון אופן בריאת האדם. ס'באווייזט ווי דער אייבישטער האט באשאפן דעם מענטשן, ווי האט ער אים באשאפן? אז ער איז אין א מורא'דיגע הויכע דרגה, און ער איז רודה, ער איז שולט בדגי הים און אין אלע זאכן וואס איז דא. בעוף השמים ובכל חיה הרמשת על הארץ. א מענטש האט דער אייבישטער באשאפן אז ער איז רודה, ווי דער רבי גייט עס זאגן. דער אייבישטער דעם תיאור פון בריאת האדם, מעשה בראשית איז ווי דער אייבישטער האט באשאפן די וועלט, וויל די תורה דיר דערציילן ווי דער אייבישטער האט באשאפן די מענטשן, זיין אויסגעטיילטקייט פון אלע נבראים, ווי ער זאגט, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, גלייך נאכדעם שטייט וירדו בדגת הים וגומר, וואס בהמשך לזה דערציילט דער פסוק ויברא אלוקים את האדם בצלמו, יא, פסוק כ"ז ווי דערמאנט פריער, ויברא אלוקים את האדם בצלמו בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, גלייך נאכדעם שטייט ורדו בדגת הים, דערציילן אז דער אייבערשטער האט אים באשאפן ויאמר להם ורדו, איז זייער געשמאק פארשטאנדיג, ס'איז א חלק פון מעשה בראשית. אבער ווען עס קומט צו די פסוקים גלייך נאכדעם, וואס זאגן איין פסוק וואס דער אדם וחי וואס דער אדם דארף עסן, און דער צווייטער פסוק וואס חיית הארץ זאל עסן, איז נישט מובן וואס פאר א שייכות האט עס צו מעשה בראשית. א געוואלדיגע שווערע שאלה. דאס האט רשי'ן געקוועטשט. ב' נאך א שאלה וואס האט געקוועטשט רשי'ן, אפילו אויב מען זאל געפינען א טעם פארוואס דער ציווי צו אדם איז דא נוגע, בלייבט נאך אלץ נישט מובן, צוליב וואס האט דער אויבישטער אנגעזאגט אדם ואשתו וואס וועט זיין דער מאכל פון חיית הארץ ועוף השמים. דער רבי זאגט אפילו מען זאל זאגן, געפינען א טעם פארוואס דער אייבישטער דארף אנזאגן דעם אדם מיט חוה וואס זיי מעגן עסן און וואס זיי טארן נישט עסן, לכאורה בשר טארן זיי נישט און זיי מעגן נאר ירק עשב און פירות, ווערט דאך די שאלה, אויף וואס דארף ער אנזאגן דעם אדם וואס די חיות מעגן עסן? דער פסוק שטייט, שטייט הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע, און נאכדעם שטייט ולכל חיית הארץ, זאגט ער אן אדם'ען וואס זיי מעגן עסן. נוסף לזה אין חצאי ריבוע א געוואלדיגע זאך. דער אייבערשטער זאגט אן אדם'ען ביום השישי וואס די וואס די חיות ועופות קענען עסן. יא? רבונו של עולם, וואס איז געווען ביז יעמאלט? זענען דאך באשאפן געווארן פריער. פרעגט דער רבי, נוסף על זה, צו דען האבן די עופות השמים שנבראו ביום החמישי נישט געגעסן ביז דעם אנזאג הנל? נאר ווען דער אייבערשטער האט געזאגט אדם'ען דאס וואס זיי מעגן עסן, יעמאלט האבן זיי אנגעהויבן צו עסן? לייגט זיך נישט אין שכל אזא זאך. און מען קען נישט פארענטפערן אז דאס קומט בהמשך צום ציווי ורדו בדגת הים וגומר. וויבאלד אז ס'שטייט ורדו בדגת הים, דערפאר זאגט דער אייבישטער וואס זיי מעגן עסן. דער אייבישטער זאגט דעם אדם, דו ביסט רודה אויף זיי, און דאס וואס זיי מעגן עסן. זאגט דער רבי, ס'האט נישט קיין, ס'איז נישט קיין ענטפער. וויבאלד דער אויבישטער האט זיי ממנה געווען אלס רודים פון מין החי, זיי זענען בעלי בתים אויף דעם מין החי, האט ער זיי דערפאר אנגעזאגט וואס דער מין החי דארף עסן. ווארום לכאורה נישט דאס איז דער אינהאלט פון ורדו, ורדו מיינט אז ער איז באלעבאס אויף אים, און דער חי האט מורא פאר די מענטשן, מיט אלע אנדערע זאכן וואס רדו מיינט, רדו, ווי מיר לערנען שפעטער אין די שיחה דער רבי אראפברענגען ווי ס'טייטשט זיך דער ענין פון רדו, רדו איז נישט דער טייטש פון דעם וואס ער מעג עסן און וואס ער טאר נישט עסן. דאס, די צוויי זאכן, האט געקוועטשט רשי אין די ערשטע זאך, ווי קומט אריין אין סיפור פון מעשה בראשית דער ענין פון עסן בכלל, און אויב וועסט וועלן זאגן אז פאר אדם האט דער אייבישטער געוואלט זאגן, וואס א שייכות האט עס צו די חיות ועופות מיט די אלע אנדערע זאכן וואס זיי מעגן עסן? אות ה'. אויף צו פארענטפערן אט די שאלות, די צוויי שאלות, איז רשי מעתיק פון פסוק די ווערטער לכם לכם יהיה לאכלה ולכל חיית הארץ, רשי מאכט פון ביידע פסוקים איין פסוק, אין פסוק שטייט לכם יהיה לאכלה און גלייך נאכדעם שטייט ולכל. ס'איז איין זאך, די צוויי פסוקים זענען איינע, שטייט נישט כל עץ פרי זורע זרע לכם יהיה לאכלה ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמים שטייט ולכל, עפעס ליגט דא עפעס א תורה קומט דא מדגיש זיין עפעס אז זענען צוזאמען, לכם יהיה לאכלה ולכל חיית הארץ, וואס זענען מקשר ביידע פסוקים, מיט א ו' המחבר שטייט ולכל חיית הארץ, און איז מבאר דעם פירוש הכתוב השוה להם בהמות וחיות למאכל. יעצט וועט מען פארשטיין וואס רשי קומט דא דערציילן, וואס וויל דער פסוק מיט דעם וואס ער דערציילט אונז דאס, ווי געפרעגט פריער, ס'קען נישט זיין אז דער אייבישטער קומט אונז דא דערציילן אז דער אדם זאל וויסן וואס די חיות מעגן עסן, אפילו נישט וואס ער מעג עסן, דאס האט נישט צו טון צו צו מעשה בראשית, און בפרט אויב זאגן אז מעשה בראשית, דער אדם דארף דאך לעבן, זאגט אים דער אייבישטער וואס ער דארף עסן, אבער נישט וואס האט עס צו טון מיט די עופות, עס האט נישט צו טון צו רדו, רדו האט נישט צו טון מיט וואס די עופות מעגן עסן. ערשט וועט מען פארשטיין וואס רשי האט דא געקוועטשט, וואס רשי ענטפערט. די כוונה פון דעם סיום פון ערשטן פסוק בחיבור צום צווייטן פסוק איז נישט צו זאגן איסורים, נישט צו לאזן וויסן וואס א מענטש מעג עסן און וואס חיות דארפן עסן, נישט דאס קומט מען אונז דערציילן. דער פסוק, ווי מען לערנט ארויס פון דעם אז נאר פירות און נישט קיין עוף און נישט קיין בהמות, מען טאר נישט עסן קיין בהמות וחיות, דער פסוק איז בלויז אויסן איין זאך, מדגיש זיין די גלייכקייט דעם צד השווה פון מענטשן און חיות בנוגע זייער עסן למאכל. דאס וואס די תורה קומט דא דערציילן. תורה קומט אונז דערציילן אז א מענטש מיט א חיה וואס זיי מעגן עסן, די זעלבע זאך עסן זיי. דער רבי זאגט זייער געשמאק אין הערה 13, ויש לומר שלפי זה מובן מדוע הושמטו דגים מפסוק זה, פארוואס שטייט ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמים ולכל רומש על הארץ, דגים ווערן נישט דערמאנט. זייער געשמאק, פארוואס? כי מכיוון שהם נבראים שבים, אינם שווים במאכל לנבראים שבארץ. דער רבי מדגיש זייער געשמאק אז לויט דעם ווערט פארשטאנדיג פארוואס ווערן נישט דגים דערמאנט דא. פארוואס? ווייל דגים עסן אנדערע זאכן, זיי עסן נישט ווי די חיות און ווי די עופות עסן. דער מקור פון דעם איסור בשר על אדם ואשתו לא יירשו כו' איז טאקע פון משמעות פון ערשטן פסוק, אין ערשטן פסוק שטייט הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע, איר קענט עסן נאר זאכן וואס ס'וואקסט, אבער איר קענט נישט עסן קיין בשר. דערפון וואס דער פסוק איז מתיר בלויז ירק עשב איז מוכרח בדרך ממילא אז בשר איז נישט מותר. זייער געשמאק. די תורה איז אבער גלייך מוסיף, דער ערשטער פסוק דערציילט אונז טאקע וואס א מענטש מעג עסן און אז בשר קען ער נישט עסן. דער צווייטער פסוק איז מוסיף אז עשב איז אויך דער מאכל פון כל חיית הארץ וכל עוף השמים, כדי צו מדגיש זיין די גלייכקייט צווישן אדם און חיות און בהמות. יעצט ווערט פארשטאנדיג וואס רשי זאגט, השוה להם בהמות וחיות למאכל, דאס קומט דער צווייטער פסוק דערציילן, דערפאר נעמט רשי דעם ערשטן פסוק מיט דעם צווייטן פסוק א חלק, ער מסביר דעם צווייטן פסוק פאר מען לערנט אים אפילו, ער ברענגט אראפ לכם יהיה לאכלה ולכל חיית הארץ. און אויכעט זייער געשמאק אין הערה 14, אז מען גיט א קוק העט מען זען אז ס'שטייט. הנה נתתי לכם את כל עשב זורע הזרע, דערנאך שטייט ולכל חיית הארץ, שטייט נישט נאכאמאל נתתי את כל ירק עשב לאכלה, שטייט שוין נישט, שטייט נאר ולכל עוף השמים ולכל רומש על הארץ אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאכלה, שטייט נישט נתתי, ס'איין נתתי, דער נתתי קומט אונז דערציילן אויף ביידן אז זיי זענען גלייך, ביידע עסן די זעלבע זאך. איי איך זע דאך אז חיות עסן אנדערע זאכן אויכעט, וועט דער רבי מסביר זיין די חצאי ריבוע וואס דאס איז, די חיות עסן טאקע נישט נאר ירק עשב, נאר אויך בשר, דער מענטש טאר נישט עסן קיין בשר, דער פארגלייך איז מיט איז מצד אחד בנוגע למאכל אדם, אז זיין מאכל עשב איז דאס זעלבע וואס חיות ובהמות עסן, דאס וואס די תורה קומט אונז דא דערציילן. דער רבי לייגט צו אין הערה 15 אויכעט געשמאק, ואף ששווים גם בשתיית מים ובנשימת אוויר, זענען דאך גלייך אין די זעלבע זאך, זיי טרינקען און זיי אטעמען. יש לומר דבזה אין חידוש, דאס וואס זיי טרינקען וואסער און זיי קענען אטעמען איז נישטא אין דעם קיין חידוש, פארוואס? דדווקא באכילת צומח, דא זייער א געוואלדיגער הערה, זייער נוגע צו די גאנצע שיחה. דדווקא באכילת צומח הוא עוקר דבר מגידולו חיות שלו. א געוואלדיגע ווארט עס וועט ארויסהעלפן שפעטער אין די שיחה אויכעט ווען מ'וועט רעדן וועגן דעם ענין פון אז מ'האט מתיר געווען נח'ן יא צו עסן בשר, וועט דער רבי עס מסביר זיין זייער געשמאק אט דעם ענין די נקודה פארוואס אז זענען דאך גלייך אין שתיית מים דאס דערמאנט מען נישט, ניין מען דערמאנט נאר אז זענען גלייך ולכל חיית הארץ זיי זענען גלייך אין עשב און אין ירק און אין פירות זענען זיי גלייך די זעלבע זאך אבער נישט נישט אין די אנדערע זאכן. פארוואס? ווייל אין אכילת צומח איז א אנדער סארט גדר, אכילת צומח איז כאילו, עס איז זייער דומה צו דעם ענין פון שעכטן א בהמה, נעמסט א זאך וואס ס'וואקסט, רייסט אים אפ אינגאנצן פון דעם וואקסן, נעמסט אים צו פון זיין חיות שלו, דערפאר האט עס דער אייבישטער געדארפט מתיר זיין. זייער געשמאק הערה 15. און דערפאר איז רשי מאריך, יעצט וועט ווערן פארשטאנדיג, איינע פון די שאלות איז געווען, נאך וואס רשי זאגט השוה להם בהמות וחיות למאכל, נאכדעם וואס אין פסוק שטייט קלאר וואס א מענטש מעג עסן וואס א חיה מעג עסן, וואס איז רשי מחדש דא? רשי וויל מחדש זיין אז ס'איז א גלייכקייט צווישן עסן פון א אדם מיט א בהמה, דערפאר מוז ער ענדיגן אך כל ירק עשב יאכלו יחד כולם, איר זענט אלע גלייך. און דערפאר איז איינע פון די שאלות פאלט אראפ, און דערפאר איז רשי מאריך און חזר'ט איבער נאך אמאל די השוואה, אך כל ירק עשב יאכלו, יחד כולם אונטערגעשטראכן, יחד כולם. איז זייער געשמאק פארשטאנדיג יעצט וואס רשי האט געוואלט ביז יעצט. יעצט אבער ווערט די שאלה, וואס וויל דא די תורה מיט דעם דערציילן? פיין, האסט מיר דערציילט אז א אדם און א בהמה זענען השוה להם, השוה להם, השוה להם בהמות וחיות למאכל, וואס ליגט דא באהאלטן אין דעם? וואס איז דער אויפטו פון דעם? וואס איז דאס? וואס וויל דא די תורה מיט דעם? אין אות ו', זייער געשמאק דער רבי מסביר זיין וואס די תורה וויל דא אונז דא דערציילן, ס'קומט אונז נישט דערציילן בכלל וועגן דעם ענין אז מ'טאר נישט עסן קיין בשר אדער מ'קען עסן ירק, ס'קומט אונז דערציילן אינגאנצן א אנדער סארט זאך וואס מיט דעם וואס דאס איז רשי מדגיש דא. אות ו'. וואס איז נוגע בסיפור בריאת האדם צו ארויסברענגען די השוואה פון זיין מאכל צו מאכל חיית הארץ וכו'? האסט מיר מסביר געווען זייער געשמאק אז דאס דאס וואס רשי האט געקוועטשט, דאס וואס רשי האט מסביר געווען, אבער די שאלה ווערט וואס איז וואס איז וואס קומט צו וואס איז וואס איז נוגע דער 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 סיפור? ווען איך דארף דערציילן ווען דער מענטש איז באשאפן געווארן, זאג איך דיר אז עס איז גלייך ווי די בהמה וחיה, וואס איז דא? זאגט דער רבי ס'איז מובן, איז מובן. פריער דערציילט דער פסוק מעלת אויף מעלת האדם אויף אלע אנדערע נבראים, ער איז באשאפן געווארן בצלם אלוקים, ווי געזאגט פריער, גייט מיט א סדר, פסוק כ"ז, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, במילא איז דער רודה ושולט אויף אלע אנדערע נבראים, ווי דער פסוק זאגט גלייך נאכדעם אין פסוק כ"ח, ורדו. איז בהמשך לזה מוז מען זאגן דעם ענין פון דעם עסן, מוז מען זאגן אז זענען גלייך בהמות מיט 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 אדם, וואס וועט דער רבי מסביר זיין, איז בהמשך לזה באווארנט דער פסוק אז השוה להם בהמות וחיות למאכל, השוה, זאלסט געדענקען אז דו ביסט גלייך ווי א בהמה, נישט קוקנדיג אויף זיין העכערקייט לגבי שאר הנבראים. ער קען זאגן אז העכער ווי אלע נבראים, זאגט דער רבי, איז ער א נברא, ער איז אויכעט א נברא, וועלכן דער אויבערשטער האט באשאפן באופן אז במאכל וואס אין דעם איז תלוי דער קיום פון א חי, אן עסן קען מען נישט לעבן, זאלסטו געדענקען, זאל ער זיין שווה לחיית הארץ. וואס דאס דערמאנט דעם אדם אז ער איז אין דעם זעלבן סוג פון בהמות וחיות. און דער רבי צייכנט אן הערה 16 ולהעיר מגמרא אין חגיגה, גמרא אין חגיגה זאגט אונז אז שישה דברים נאמרו בבני אדם, דריי זענען די מענטשן אזוי ווי מלאכי השרת, און ג' כבהמה. ממש א להעיר מחגיגה דארף צו זיין עמוד א' שלושה כבהמה, וואס איז איינע פון די דריי זאכן וואס זענען כבהמה? אוכלין ושותין כבהמה. די אנדערע צוויי זאכן איז פורין כבהמה און מוציאין רעי כבהמה. אקעי, דאס איז נישט נוגע דא, אבער די נוגע איז דא וואו רבי ברענגט אראפ די הערה אז אוכלין ושותין כבהמה. דאס וואס די תורה קומט אונז דא דערציילן. זאלסט געדענקען, ביסט טאקע בצלם בצלם ויברא אלוקים את האדם בצלמו בצלם אלוקים, ביסט א נברא, און ווען ס'קומט צו עסן וואס אין דעם איז תלוי דיין גאנצע לעבן, ביסטו גלייך ווי א בהמה. דו עסט ממש פונקט ווי א בהמה. וואס עסטו? עשב ירק און די אלע אנדערע זאכן. עס בלייבט אבער נישט פארשטאנדיג, איז זייער געשמאק פארשטאנדיג יעצט וואס די תורה דערציילט אונז דא, רשי איז געשמאק פארשטאנדיג, אלץ פארשטאנדיג, בלייבט אבער נישט פארשטאנדיג, דער פסוק זאגט דאך פארט ורדו וגומר, ער זאגט דאך ורדו, איז רשי ממשיך ולא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריה ולאכול בשר, איינע פון די שאלות איז געווען אין דיוקים אין רשי, וואס איז ולא הרשה? ואסר להם בשר, פארוואס לא הרשה? דאס העלפט ארויס, די שאלה וועט אראפפאלן ווייל ס'העלפט ארויס אין דעם ענין ווי דער רבי האט אוועקגעלייגט דעם יסוד וואס רשי וויל דא זאגן, ולא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריה ולאכול בשר, בנוגע צו ממית זיין א בריה און עסן איר בשר, האט מען ביי אים צוגענומען דעם כח ורשות צו רודה זיין אויף חיות ובהמות. אבער לויט פירוש רשי אין פשוטו של מקרא, אויב ער טרעפט א געהארגעטע בהמה, קען ער טאקע יא עסן, האסט נישט קיין רשות, דו ביסט פונקט ווי א בהמה, קענסט נישט הרג'נען קיין בהמה, קענסט נישט הרג'נען, קענסט קענסט עסן א טויטע בהמה, וואס קענסטו עסן? אלץ וואס די בהמות עסן. קומט דיר צו מדגיש זיין, זאלסט געדענקען אז דו ביסט א נברא, און דו ביסט טאקע האסט די אלע מעלות, צלם אלוקים מיט אלץ, אבער אבער ווען ס'קומט צו רודה זיין, האסטו האסטו הגבלות וואס דו קענסט נישט טון. און דערפאר איז רשי מדייק, לא הרשה. און זאגט נישט נאסרו וכיוצא בזה, לכאו' דארף זיין נאסרו, נאסרו בבשר, ניין, כיוצא בזה, ווייל די הדגשה דא איז נישט אויפן איסור פון אכילת בשר, נישט דאס קומט די תורה דא דערציילן, נאר אויף דעם פירוש אינהאלט פון ורדו, שטייט ורדו, וואלט איך געמיינט אז ורדו מיינט דאס אז דו קענסט נעמען און הרג'נען די בהמות און זיי עסן, זאגט ער ניין, אויף דעם פירוש אינהאלט פון ורדו אז דאס איז נישט כולל רשות להמית בריה ולאכול בשר, דו ביסט טאקע רודה, די חיות האבן מורא פאר דיר מיט אנדערע זאכן וואס רודה מיינט, רדו מיינט, אבער ס'מיינט נישט חס ושלום, ס'מיינט נישט אז דו קענסט גיין און הרג'נען א בהמה. זאלסט וויסן אז דו ביסט א נברא און דו האסט הגבלות. ועל פי זה איז די שאלה אראפגעפאלן, ועל פי זה איז אויך מובן טעמו של רשי אז דער איסור פון בשר איז נאר להמית בריה ולאכול בשר. דער רבי האט געפרעגט איינע פון די שאלות אין פשוטו של מקרא וואו זעה איך עס? וואו שטייט אין פשוטו של מקרא אז מען קען אז א טויטע בהמה וואס איז געפגר'ט אליין מעג איך עסן? הרג'נען א בהמה טאר איך נישט, פון וואנעט נעם איך עס? יעצט וועט זיין פארשטאנדיג. וויבאלד אז דער יסוד פון דעם איסור איז צו שולל זיין פון דעם אדם בנוגע למאכל די זאך פון ורדו אויף חיית הארץ וכו', דו ביסט טאקע רדו אבער נישט אויף קענען הרג'נען א בהמה, איז מובן אז דאס באציט זיך דווקא אויף א פאל פון להמית בריה ולאכול בשר. די תורה וויל מדגיש זיין דא דעם ענין פון ורדו אז ס'מיט הגבלות, מוז מען דאס זאגן אז להמית קענסטו נישט. וואס אזא אופן פון אכילת בשר, וואס ווייזט דאס? ווייזט אז ער איז דער מושל ושולט אויף די חיות, ביז ער מעג זיי ממית זיין כדי צו עסן מבשרם. דאס קען ער נישט, אבער ביי מתה מאליה, וואס כ'פארשטיי ווייזט אויס פון רשי אז מתה מאליה מעג מען יא עסן, איז נישטא דער טעם לאסור אכילת בשר. איז אין פשוטו של מקרא דאס פארשטאנדיג זייער געשמאק פארוואס רשי זאגט דאס. און פון דעם קומט אויס אז רשי האלט טאקע אז אז מען מעג עסן אז א מענטש אין די צייטן פון אדם הראשון וואס מ'האט געזאגט אז ער קען עסן נאר פירות וירקות און ס'שטייט דער לשון ורדו און דערנאך קומט דער ענין וואס ער דארף עסן וואס האט נישט קיין שייכות צו מעשה בראשית זיכער האט נישט קיין שייכות צו מעשה בראשית אז דער אדם זאל וויסן זאל וויסן וואס א בהמה מעג עסן אדער ער זאל זאגן א בהמה וואס זי מעג עסן עס האט נישט קיין שייכות דארטן ס'קומט אונז דערציילן דעם ענין אז דער רדו איז מיט הגבלות ער זאל וויסן אז ער איז אויכעט א נברא קומט אויס לויט רשי אז טאקע אויב ער האט געטראפן א געהארגעטע בהמה וואס איז אליין געהארגעט געווארן אליין געפגר'ט מעג ער עס יא עסן. אות ז'. לויט דעם איז אויך מובן די אריכות לשון רשי בסוף פירושו, איינע פון די שאלות וואס איז געבליבן, אויף וואס איז רשי ווען ס'איז געקומען דערציילן זיך שמות בני נח, ער מוז אונז דערציילן וואס איז געווארן ביי נח'ן ווייל די קינדער האבן גלייך א שאלה, שטייט קלאר אין חומש אז מ'טאר נישט עסן קיין בשר, השווה להם בהמות וחיות למאכל ולא הרשה לאדם ולאשתו להמית בריה ולאכול בשר, ער זעט דאך אז מען עסט בשר יעדן טאג, יעדן שבת מען עסט בשר, מוז רשי עס ברענגען, אבער ס'איז די שאלה געווען, וואס ברענגט ער די גאנצע אריכות און ער ברענגט נישט דעם ענין פון לאכלו, ברענגט ער גארנישט אראפ, ער זאגט נאר וגומר, כל רמש אשר הוא חי וגומר, עס דארף שטיין כל רמש אשר הוא חי לאכלו, איר מעגט עס עסן פון היינט און ווייטער, רשי ברענגט עס נישט דא אראפ. פארוואס וועט ווערן זייער געשמאק פארשטאנדיג. בשעת רשי באווארנט ווי צו בני נח איז ניתר געווארן בשר, ווערט שווער, דער איסור להמית בריה ולאכול בשר איז געקומען באווארענען דעם אדם אז ער זאל נישט פארגעסן אז ער איז נישט מער ווי א נברא, ווי מ'האט ערשט געלייגט דעם יסוד, דאס וויל רשי דא דערציילן. איז צו דען דארפן בני נח נישט האבן אט די באווארעניש? פאלט אראפ די גאנצע יסוד פון רבי'ן, די יסוד פון רבי'ן איז אז דער אייבישטער האט געזאגט איר זאלט עסן נאר ירק עשב, און איר קענט נישט עסן קיין בשר, ווייל רד"ו האט א הגבלה, און איר קענט נישט הרג'נען קיין בהמה אויך צו עסן, ווי קומט דאס אז ווי קומט דאס אז ביי נח האט מען עס יא מתיר געווען? פאלט דאך אראפ די גאנצע זאך. דער רבי מסביר זיין אז ניין, דעריבער איז רשי מאריך, פשוט געוואלדיג געשמאק, דעריבער איז רשי מאריך און מעתיק דעם פסוק וואו עס שטייט דער היתר, און דערביי איז רשי מעתיק דעם סיום הפסוק כירק עשב וגומר, ב. ער שרייבט נישט וועגן לאכלו, דאס איז נישט נוגע דא, איז מוסיף ומפרש אין לשון הפסוק כירק עשב שהתרתי לאדם הראשון, וואס קומט דא מען זאגן בקיצור וואס דער רבי גייט זאגן, דערנאך לערנען אינעווייניג בלשון פון רבי'ן, דער רבי גייט זאגן דא אזוי, אז אזוי ווי איך האב מתיר געווען, געזאגט פריערט אז ס'וועט אונז העלפן אין שפעטער אין די שיחה, אזוי ווי איך האב מתיר געווען אדם הראשון, און אויכעט די חיות און בהמות, אז זיי קענען נעמען א ירק עשב, זיי קענען נעמען א ירק און אים ארויסרייסן פון זיין חיות און אים עסן, די זעלבע זאך האב איך מתיר געווען נח און די דורות פון נח'ן ביז היינט און אזוי און אזוי בלייבט אז מען מעג עסן בשר אויכעט, דאס נעמט נישט צו פון דעם ענין פון אז רד"ו איז מיט הגבלות, ביי אדם הראשון איז געווען גענוג זאלן, אזוי קומט אויס, ביי אדם הראשון איז געווען גענוג אז זאלן זיין, זיך מפרנס זיין און זאלן עסן און זאלן לעבן און זיין געזונט מיט ירק עשב און מיט פרי העץ, מה שאין כן ס'איז געקומען צו נח'ן, האט דער אייבערשטער געזאגט איר דארפט האבן בשר אויכעט, האט ער מתיר געווען בשר אויכעט, אבער אין רד"ו האט עס נישט קיין, ס'נעמט נישט אראפ פון דעם רד"ו. זייער געשמאק, מיר זעען אינעווייניג ווי דער רבי זאגט עס. מיט דעם דייטעט אן רשי מיט דעם המשך וואס רשי ברענגט אראפ דעם סיום פון פסוק, און ער לייגט צו כירק עשב שהתרתי לאדם הראשון, אינמיטן וואס שטייט, דער פסוק זאגט כירק עשב נתתי לכם את כל, אזוי שטייט ביי נח'ן, רשי לייגט צו אינמיטן כירק עשב א חלק פון פסוק שהתרתי לאדם הראשון, וואס איז שהתרתי לאדם הראשון? כ'האב געזאגט אז ער קען אויסרייסן א זאך וואס ס'לעבט און עס און עס אויפעסן. מיט דעם דייטעט אן רשי אז דאס וואס מ'האט מתיר געווען בשר לבני נח איז נישט ווייל ביי אים איז נישט נוגע די באגרענעצונג פון ורד"ו בנוגע למאכל, ס'איז נאר ס'איז ס'איז א היתר מצד דעם זעלבן טעם, דעם זעלבן טעם וואס כ'האב מתיר געווען אדם'ען צו אויסרייסן און עסן, גלייך צו דעם טעם וואס דער אויבערשטער האט מתיר געווען ירק עשב שהתרתי לאדם הראשון, כדי ער זאל לעבן און זיין געזונט. קומען צו נח'ן האט מען געדארפט האבן בשר אויכעט. און דערפאר לאזט רשי אויס די ווערטער לכם יהיה לאכלה, נישט דאס איז נוגע דא, ווייל דא איז נישט נוגע דער היתר פון אכילת בשר לכם יהיה לאכלה, נישט דאס וויל ער זאגן, ער וויל נאר זאגן, אזוי ווי איך האב מתיר געווען אדם'ען אזוי בין איך אייך אויך מתיר, א גאנצן אנדער ליכטיגע רשי און דער פסוק ווערט פארשטאנדיג ליכטיג וואס די תורה וויל דא, וואס די תורה דערציילט אונז דא, ווי קומט דאס אריין אין מעשה בראשית בכלל די צוויי פסוקים, אלס פשוט כפתור ופרח. ווייל דא איז נישט נוגע דער היתר פון אכילת בשר נאר דער טעם ההיתר, וואס דער טעם ההיתר? אז דאס איז כירק עשב שהתרתי לאדם הראשון וכו', אזוי ווי איך האב געזאגט, האבן געזאגט פריער, אז דער היתר צום אדם איז געווען אז מען מעג נעמען אין די הערה, מיר האבן געלערנט אין הערה, א קוקט נאכאמאל וועלכע הערה דאס איז געווען, אין הערה 15, ואף ששווים גם בשתיית מים ובנשימת אוויר, יש לומר דבזה אין חידוש, פארוואס? וואסער? טוסט גארנישט, נעמסט וואסער און דו טרינקסט, אטעמסט, הרג'סט נישט קיינעם, נעמסט גארנישט צו קיינעם פון זיין חיות, דדווקא באכילת צומח הוא עוקר דבר מגידולו חיות שלו. אבער ס'בלייבט ווייטער דער ענין פון דעם רד"ו. איז אלץ געשמאק פארשטאנדיג און אראפגעפאלן אלע שאלות, און דערפאר האט ער מתיר געווען ביי בני נח צו עסן ווייטער, אבער אלעמאל דארף מען געדענקען אז דא דער ענין פון רד"ו מיט הגבלות, ווי דער רבי גייט מסביר זיין אין די הוראה וואס מ'לערנט ארויס פון דעם וועט מען פארשטיין מער וואו איז דא דער רד"ו מיט די הגבלות אויב האט מתיר געווען צו עסן פלייש אויכעט, דער רבי מסביר זיין אות ח' די הוראה דערפון אין עבודת השם, וואס קען מען זיך אפלערנען עבודת השם? האמור, אז דער אדם דארף צוזאמען מיטן ורד"ו וויסן און מרגיש זיין, פילן אז ער איז נישט מער ווי א נברא וכו', איז נישט נאר צו באווארענען פון גאווה און עניינים בלתי רצויים וואס קענען ארויסקומען פון נישט ריכטיג פארשטיין דעם ורד"ו, איינער וואס איז ווייסט אז ער איז רד"ו, ווייסט ער אז ער איז באלעבאס, ער קען טון וואס ער וויל, קען ארויסקומען דבר בלתי רצויים. נאר וגם זה ועיקר, אין דעם אין דעם הענגט אפ דער ורד"ו, זייער טיף. ס'איז דא, ווי דער רבי האט געגעבן מסביר זיין דאס זייער געשמאק, דא איז נישטא קיין ענין אדער ס'איז ורד"ו אדער נישט, אדער דו ביסט דו ביסט רודה דו ביסט שולט אויף די חיות אדער נישט, ניין ס'איז נישטא קיין ס'איז נישטא קיין צווישן, אדער דו ביסט רודה אדער זיי זענען רודה אויף דיר. און ווי קומט דאס אלץ? מיטן ענין פון ביטול. אז זאלסט וויסן אז דו ביסט טאקע בצלם אלוקים, אבער דו האסט הגבלות. דער רבי גייט מסביר זיין זייער געשמאק. בשעת א מענטש טראכט אז דער הורדו מיינט אז ער איז דער רודה בכוחו ועוצם ידו, דעמאלט קען ער נישט רודה זיין, ווייל ער איז השווה א נברא ווי אלע נבראים. רשי זאגט אז השווה איז גלייך ווי אלע נבראים. דווקא ווען ער געדענקט דעם אמת אז ער איז שווה צו אלע נבראים, און זיין כח צו רודה זיין קומט נאר פון דעם אויבערשטן, דווקא דעמאלט קען ער זיין א רודה אמיתי, אנדערש קען עס נישט זיין. ס'איז נישט זיין רדיה, נאר השם אלוקיך הוא הנותן לך כח לעשות חיל, ווי שטייט אין פרשת עקב, ובמילא איז די אמת'ע רדיה וממשלה פון דעם אויבער איז די אמת'ע רדיה וממשלה פון דעם אויבערשטן, דער בורא האדם ומנהיגו. דער אייבערשטער האט מיר געגעבן דעם כח איך זאל עס טון, אבער ווער איז דאס? דער אויבערשטער, ווי שטייט קלאר אין פסוק אין פרשת עקב, השם אלוקיך הוא הנותן לך כח לעשות חיל, דו ביסט גארנישט, דער אייבערשטער גיט עס דיר. פירוש רשי, רשי זאגט אויף וירדו בדגת הים וגומר, וואס מיינט וירדו בדגת הים? זאגט רשי יש בלשון הזה, געוואלדיג, עס וועט העלפן ארויסהעלפן אויף די רשי און אויפן פסוק און די הוראה וואס מ'לערנט זיך ארויס פון דעם. דא שטייט דאך אויך בלשון הורדו, הורדו, פרו ורבו, הורדו בדגת הים, שטייט וירדו בדגת הים און די פסוק אין קאפיטל א' פסוק כ"ו, זאגט רשי יש בלשון הזה לשון רידוי ולשון ירידה. זכה רודה כו' לא זכה נעשה ירוד, דער זעלבער ווארט וירדו בדגת הים, אדער דו ביסט רודה אדער דו פאלסט אראפ, קען אמאל זיין איינער איך וויל נישט זיין קיין רודה אבער איך וויל זיין א פרווה, זאגט ניין, אדער דו ביסט רודה אדער דו וועסט ווערן ירדו, לא זכה נעשה ירוד לפניהם והחיה מושלת בו. וואס דער פירוש הפנימי בזה איז, וואס דער פירוש הפנימי אין דעם וואס רשי זאגט, זכה, וואס מיינט זכה? פון לשון זיכוך. אויסגעאיידלט, א מענטש האט זיך אויסגעאיידלט, דאס א מענטש איידלט זיך אויס, ער איז אויסגעטון פון גאווה און פון ישות, נאר ער גייט בכוחו פונעם אויבערשטן, איז יעמאלט איז רודה בהם. בשעת אבער לא זכה, רשי זאגט דאך לא זכה, ער האט זיך נישט גענוג מזכך געווען, ער פילט זיין ישות ומציאות, ער פילט אז דאס וואס ער איז רודה איז מצד כוחו, דעמאלט איז נעשה ירוד מפניהם, לשון פון רשי, נישט נאר וואס ער איז בשווה צו אלע נבראים, נאר נאכמער ער שטייט נידעריגער פון זיי. ווי געזאגט פריער, ס'איז נישטא דא קיין דרך מיצוע, ער קען זיין רודה און נישט קיין רודה, ניין, ביסט נישט קיין רודה, האסט זיך נישט אויסגעאיידלט און דו ביסט נישט קיין רודה ווי דער אייבישטער וויל, אז דער אייבישטער מאכט דאס און ער גיט דיר נאר דעם כח, נאר דער אייבישטער גיט דיר דעם כח, יעמאלט ווערסטו, זענען זיי רודה אין דיר, נעשה ירוד מפניהם, און ער איז נידעריגער פון זיי. ער קען נישט זיין גלייך ווי זיי. יש לומר אז דאס איז אויך דער טעם הפנימי פארוואס דער אויבערשטער האט בהמשך צום ציווי הורדו אנגעזאגט אז השוה להם בהמות וחיות למאכל. יעצט וועט ווערן פארשטאנדיג, גלייך נאכדעם וואס עס שטייט הורדו בדגת הים, זאגט ער, זאגט ער השוה להם אז ס'איז געמאכט גלייך חיות, דו זאלסט וויסן, אדער דו ביסט גלייך אדער דו פאלסט אראפ. ביסטו אויסגעאיידלט און דו ביסט רודה אין זיי ווייל דו ביסט דער אייבישטער גיט דיר דעם כח, פיין, ביסטו נישט, זאלסטו געדענקען פאלסט, דערפאר שטייט עס גלייך נאך דעם הורדו. השוה להם בהמות וחיות למאכל, כדי אז דורך דעם זאל צוקומען אין הבנת באופן פון הורדו כנל, דאס פארשטיין וואס מיינט הורדו, הורדו נאר מיטן כח פונעם אויבערשטן. אות ט', דערפון איז די הוראה אויך בזמנינו זה. אמרו חזל, די גמרא זאגט אין יבמות, אתם קרויים אדם, אז דער עיקר תואר אדם איז אויף אידן, און דער אויבערשטער זאגט צו אידן הורדו, ווי עס שטייט, דער אייבערשטער זאגט צו אידן הורדו, אז איר זענט אדם און איר זענט רדו, נישט נאר אויף בהמות וחיות, נאר אין די גאנצע וועלט, ווי עס שטייט ועמדו זרים וראו צאנכם, ישעיה הנביא זאגט אין קאפיטל ס"א פסוק ה', ועמדו זרים וראו צאנם, אז אידן וועלן רודה זיין בנוגע למלאכה וכו' אויף די אומות העולם, ביז אז אויך בזמן הגלות ווען די אומות זענען מלכים ושרים, איז כנאמר ווי ס'שטייט אין ישעיה קאפיטל מ"ט, והיו מלכים אומניך ושרותיהם מניקותיך. דער רבי זאגט עס אין קאפיטל מ"ט פסוק כ"ג, און דער רבי זאגט ראה זבחים י"ט ריש עמוד א', ליקוטי שיחות חלק כ"ד פרשת תבוא, וואס מיר האבן יעצט געלערנט נישט לאנג אין פרשת כי תבוא האבן מיר געלערנט דעם זעלבן ענין וואס ס'שטייט דארטן אז אפילו בזמן הזה, איז ווי דער רבי זאגט קלאר אז אויך בזמן הגלות איז זענען היו מלכים אומניך ושרותיהם מניקותיך נישט נאר נישט נאר דווקא ווען משיח וועט קומען, יעצט זעט מען עס, וואו איז דאס אין גמרא אין זבחים, האט מען געלערנט יעמאלט און איבערחזר'ן נאכאמאל. אמר רב אשי, די גמרא דערציילט אין זבחים דף י"ט, אמר רב אשי, אמר לי הונא בר נתן, הונא בר נתן האט מיר דערציילט. אמאל בין איך געשטאנען לעבן דעם קיסר איסגדר, ער איז געווען דער מלך פון פרס, און מיין גארטל איז געווען צו הויך אנגעטון, איז געקומען דער מלך, האט מיר נישט געהייסן עס אראפרוקן, דער מלך איז צוגעגאנגען צו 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 הונא בר נתן און האט אים געמאכט פארראכטן וואו דער גארטל דארף ליגן. געוואלדיג! און האט אים האט עס אראפגענומען און האט אים געזאגט, שטייט דאך אין תורה ממלכת כהנים וגוי קדוש, ממילא דארף דאס גיין אנגעטון ווי ממלכת כהנים וגוי קדוש, דער גארטל קען נישט זיין דא, ער דארף זיין אויפן פלאץ וואס איז ריכטיג, איז דער מלך מלכים היו בנייך ושרותיהם בנקותיך, ער האט אים געמאכט דעם גארטל וואס ס'דארף וואס ס'דארף זיין. און ער איז ממשיך און ער דערציילט, ווען איך בין געקומען, די גמרא איז ממשיך, כאשר באתי לאמימר, ווען איך בין געקומען צו אמימר, און כ'האב דערציילט די מעשה וואס איז געווען דארטן מיט דעם מלך פרס, איסגדר מלך פרס, האט מיר אמימר געזאגט, ס'איז מקוים געווארן דיר דער פסוק פון ישעיה הנביא, והיו מלכים אומניך. דאס אלץ, ווען איז דאס אלץ? די הוראה איז ווען מען ווייסט אז אלץ קומט פונעם אייבערשטן, איז אין דעם די הוראה. ווייטער די שיחה, אויב א מענטש וועט זיך פארלאזן אויף כוחי ועוצם ידי, אפילו אויב ער וועט דאס תולה זיין אין דעם וואס ער איז אדם אדמה לעליון, ווי דער ווי דער של"ה זאגט אז אדם איז אדמה לעליון, אז ער איז גלייך, דער לשון אדם קומט פון אדמה, דער של"ה זאגט אז אדמה לעליון, ווי ס'שטייט אין פסוק, מ'האט ערשט געלערנט בצלם אלוקים עשה את אלוקים בצלמנו כדמותנו, ער איז א בעל מעלות גדולות, דאס איז זיינע מעלות, כוחו ועוצם ידו, דעמאלט איז לא זכה און החיה מושלת בו. נישט נאר וואס די אומות באציען זיך נישט צו אים מיט כבוד וכו', ווי פאר איינעם וואס איז זייער רודה ושולט, זיי פירן זיך נישט ווי ווי זייער רודה ושולט, דאס ווערט ווייטער פארקערט, וואס ווערט נאר פארקערט, ביז אז אויך בהרגש עצמו פאלט ער אראפ פאר זיי און פאר גויאישקייט בכלל, דאס וואס דאס א השפעה ס'האט אויף אים, אז ער אליין פאלט אראפ ביי זיך אין זיינע אויגן, און ער פאלט אראפ פאר גויאישקייט בכלל. דווקא ווען זכה, ער איז זיך מזכך, ער ווייס אז השם אלוקיך הוא הנותן לך כח לעשות חיל, במילא גייט ער נישט מיט זיינע חכמה ותבונה וכו', נאר להבדיל, ער גייט בחכמתו פונעם אויבערשטן, דאס איז תורה און שולחן ערוך, ער פירט זיך לויט די הוראות פון דעם אויבערשטן, ער גייט בכח המשלח, ער איז גארנישט, ער גייט נאר בכח פונעם אויבערשטן, ווי געזאגט פריער, ער ווייסט טאקע אז וואס, אז ער איז באשאפן געווארן ווי אדמה לעליון, אבער פון צווייטן זייט ניצט ער עס אויס אז ער איז דער בעל, ער איז דער בעל מעלות גדולות, ס'איז זיינע מעלות, ס'איז כוחי ועוצם ידי, דאס איז אינגאנצן נישט גוט. נאר דער ווייסט אז אלץ קומט פונעם אויבערשטן, ער פירט זיך לויט די הוראות פונעם אויבערשטן, ער גייט בכח המשלח, דעמאלט איז ער רודה און מען זעט בגלוי דעם והיו מלכים אומניך וגומר נאך בזמן הגלות, ביז מען קומט צו ועמדו זרים ורעו צאנכם בביאת משיח צדקינו. משיחת שבת פרשת בראשית תשמ"ב.